Итюкинен сайдам сахаджана. Эхеги будет кускай берени коровать. Сергей Степанович Васильев Барагонский был кини сюсон бессалага юбилейн билетир. Бей кини поэт бухит нам билебит. Хлобра улу имени кохана мегалар хая убдуэрден этите. Антон Бейтин Кемигер, Джокускай Куарат Сайдитигер, Сюнкен Калаттаган, Бихиги Юксе, Бильбек Пиппола. Олтуна, Бигун Бихиги, Бирибитигер, Сердатыхпыт. Сергей Степанович Васильев, отутса астағар. Тынча таусыз отут әтті, тынча таусыз отут ағыз сылларға Джокускай Куарат Сайбиетін бәрседәтелінен талылан үлелебіті. Ити сылларга Джокускай Куарат билен турар автономный республика кийин куарата. Тыгынча 1907-те хыллагы нэхилендетин аксаныттан биэс төгүл элбэбите. Сүйлбэ сыл ихигер биэс төгүл элбэбите. Олата биэхан икки тыгынча кихи олорар эте. Онтан сахата баара хуага 9-эли тыгынча эте. Онтан тыгынча 1907-те хыллага аңарын керет эте. Ото эти колкостаган сотулуттан тыттан сакалар Джокускай Куаратка көн килбедетлер. Манна Джокускай Куаратка үксе кели жөндөр эте. Бири Россияга бул улахан массавай кулактагын үрүү түрүү кемигер манна жөндөгө келбите. Бу жөндөр канна да олорор кыяктара суук эте. Олим боллагана Куарат Сайбиетин депутаттары оны да билен турар Куарат Сайбиетин председателе Сергей Степанович Васильев камсатылак жаһаллары ылага көһөллүбүттере. Ол ата кайда айды. Бу Джокускай Куаратка урукку атыгыттар ампардара былыргы терилтелер ампардара бетел багатлар. Олору бу ампардары жияга олорго кубулутан түннүктөн охоктон канапаглан анан түннүктөн же бу же отонгон. Иннегинам жон көһөн келбит жондор кылгас кемихигер жээленен оттанын калбыттара. Аны туран боллагана бу Джокускай Куаратка далаагыннаак улахан тутуу ыйтылуу алете. Ол оннооор таас же тутуутун туунан эте да барылыбат. Бу Куаратка уонунан тыгынча охок оттуллар эте. Бу уонунан тыгынча охок оттулларыгар сүйүнөн тыгынча погоннай сахаан белемденияктаяк эте. Я уну бу Куарат Сайбиетин председателе Сергей Степанович жахайан маннык улахан бытаркан тымныларга жон серге хластык жаханын олороларга үлелилер акамныларга оглор осколаларга бараларга оттон терилтелер осколалар дорубия карыстабылын терилтелере балыгалар бары эме итинник маханан оттуунан качылдыбыттара. Аны туран бул Джокускай Куаратка уу водопровод уага те. Инегинен болдугана кыхыңы кемнерге жону уунан качыерге муус ылыытан. Ону ол муус тахыытын бопурохун эмие кини жахайан үппыта. Итикенне водопроводтарда тухунан булааннар жүйлэхэлэ кирэн барбыттара. Олэр эрэ кини урай бүтін кэнне ола тэгэнчэ тоусы түрдөн бүтүрдөн икі хылларга эрэ водопровод бастакы сетиме тардылы бүта. Аны ити суол оңы хута. Улсалар руккуттан бадаран инрэм болар кэмнерэте. Ону чуркандан олоктон ону бу мост суолга телгетен же асфальт курдук оңора үле бастакындан кенеттен сагаламыта. Ити эми Сергей Степанович
Бейте жахаллах, кихи боларын билер, Аллах эдер кихи болла. Отуттан, отут икки хаста хар кихи. Оларын кинини иккере хылкеринге үлелеп биттере, итикемге отут хетта, отут ағыз, отут доғысылары қаван, ысталын енкімте тетери бит, улахан массовый репрессиялар салым биттере. Бұ репрессиялар ордық саха интеллигенциятегер өрілақтық оқсулланы аспыттыра. Инегінен кені үлелер бір еме бір бәтәктірі ұрай бұта. Мен тоғуыны сылырға Андрей Иванович Захарап ден оғағана партия опкомы бар кадр отделларын, кадр салатын жағайыр онына кәнікі опком хекертәрінің үлелевіт Улахан Советская партийная улахит. Он и кини некоторые косен кепсе питтахбин. Он на кини этерете. Обком бюро тугар боллагана оруяннарга, кураттарга, совет председателлерин анырга, ситерилях комитета председателя анырга, бо бидда кадыр тибе полагатта. Үгістерін қайталан әсіптір. Оны кені Сергей Степанович ұлысқа, ұрыйонға Сетерилях комитет бірседәтілінің ананан барарығар кандидатура тұрыр бұтын оған ағы опком бастығы хекердәрі Эпим Степаненко бұл сұтыру тұтылары жекеңіні тұрыр ағын дейін Улаханның кеніне Андрей Иванович Зақаровы мөқпіт еді. Онтаныла кені етіннік жағайыр үлеттен тұқтан қалбыта, салайыр жағайыр үлеттен. Онына түгінші 39 ұлаққа Педин институтқа үйреқі кейбіде. Педин институтқа. Онтан тұғаққа түгінші 94-1 онетсе ісері ғылары бар. Соттуға Сетете Хоқ Орта Оскола директорінен үлеліға анынан үлелі әбіде. Еті құрды ғаттан Джокускай Кораққа кені бәле солу иығы қалылар бұта. Кені бұл анына бұт ұтардар сетіме ұлттүрдің кеғылақы үлеліға кейді бұта. Кені бұл ұлысалары тұпсарыға Үлелевіт үлеті әмия кәнікі салғанан бүйіні сылларға дейірі баратыр бұта. Кені ол кемдерге, сақаларға кейінік білдіпіт паят бұхытынан, негінен ол кені бағатын, ханатын тұғы қоғаныры бар дейін келдер әрәбіт. Оныттан бұл жоғызғы қораққа ол түгінші 930 тәтті ғылаққа тұғы кейіндәмет электростанция тұтылан үлеге Ити электростанцияны аны чоғынан қақшырға әме бәттетім нәқті күлілерді тұрға. Қаңылас таз чоғын тағытығар әңін ити оғағана тұн ұлақан әлбәк масына хуақ. Оның де масыналары тұғыран тәрілтелерінден жағайын оның тастарар әті. Оның ол Аны бұл қорат жона кемдегерелерге, растаналарыға бағынник олақ мөлтөқті күлелі ереді. Оны болылағына ол 1914 ұлаққа бастықы электростанция, локомобиллерін бағынник чүгі ағаланлар, бағынникка ити ұғыны ағалар тегін онына келдерен жон суынар бол бұты. Я онну кое, ити бутар кайда гане ба поростаре кине мие онну бухараните, онну. Т
Тыгынча 906-ну, 7-ну сылларга Сергей Степанович Барагонскай Сахарадиятын кытары бұхалчы седімнәқтік үлелі әбідәбіді. Сахарадиятын сүрін әрдәктері Альбина Тарабукина Кандаков береметін қайбыд үті өтілінан ден бейрейтігер Сергей Барагонскай олығын тұғынан сихилі сырдатан тұраддақ. Аспыт сылға мен Сахарадиятын тұғын ұллақ үлелігер кенеге құмайып бұтым. Олынны арасыларға бұ бейгі радиотігер үлелі әбід жон қайдақ бұ кемнерге аймилақты күлелен аспытын, бұ кемнерге қанық бұға бейлілер ұмығылы бұттарын, арейталан, музейтті материал болан бұ кенеге ғатын бұтым. Олынны насық бұтым бейгі радиотігер отшыларға бейгі саха литература бұт бас көз жоны үлелен аспыттары бейді. Құлыбыра меға бәбір арылы күрдік әті, бұ Илья Чағылған күрдік, анутыран Сафрон Данилов күрдік, Габышев, Иван Алексеев, Күнні Курастырап, Арфаэл Бағатайскай. Онтон дағына атын поэттер, нұғырятчылар бұ бары бейгі арадия бұт үлетінен отшыларға жа әтергәділі самай айымнилақ үлелерін елен сағаланып бұттары бейді. Иді кемнерге 6-13 сылларға амаңнай бігі бұ радио бұтығар, ұтшыларға сақасыр, телевидениеннен, оны радионнан кемететігер бәйет бұ Сергей Степанович Васильев Барагонский өлілік әдбіт. Интергене бар кене амаңнай маңна келергер отдел кадырға старшы инспектор бұхытнан келбіт. Итін өттің кене халаятчы бұл бұтыр ола ұлыхан терек бұл бұта бұл отоған детақ кене итініне бігі біле біт. Бұ жүкізкөй қорыққа испалком бір сидәтілінен, нүрбаға, аны тұран мәңелер қайы үрдігерден еті әтелерін күрдік. Бәйтен айымнетігер тілерін күрдік мен қыңласқым испалком үлеген аспыт. Ұлған бай ұппыттақ болағы де. Ине кінан салайыр үлеға бұ чугас кейіні еті күрдік. Отчетоғы радио комитет, телевидение комитетін үлігеттерін салайыр бұ отдел кадырға үлігі алпыттар. Кені тінлі келергер отчетоғы сұриятшылар, союстаргар әппеттәқ секретәрі біт. Иді 6-10 сылларға. Аны бір хамын тіріхіне бар, бұ кені тұғынан бері ұңыры бар мінаға сөхпетім кені күйін кепсен еттен. Ұлған күйі білеген қомиоғы ғын бігі кәбітігер суық, отшыларға те 2-тігінші ғылар ғаланылары бігі бұ Раиса Риасовна Кулаковская, іті соттуға Тәрияр Васильевская ағыларғар командировкаға Татьяна Фанасина Гоголеваны күтті, Сарглана Лебедеваны күтті, онын әте бұ Сергей Барагонскай күйін, Ұлған күйін күтті отшыларға ғыджамыд, әме саңа бұқағандағын Олыз Сергейстен тұрабын. Оны күйәйден тұрар. Түрдін түйет ұллақ қадері. Мен ағам сұғырыным ұллағыны күтті. Бұ самай сәрі бастығы келбейтігер, бастығы украинскай фронға ғылжы бұтаден. Ол кепсәнін кіне қарығы ұлақ әден тұрар. Оны ағам ұтшыларға әдер боллағы дейден. Оны сұриятшылар ғойустарға әме олың нөстекені күмінгі өлілен, құтығы ұлысқы өлілен ұлған бай қайуе ұппыттақ түйедағыны әдәрін еген. Иннекінен бұ сұрын ұмаллауыны күтті түйет айустата ете самай бастығы украинскай фронға ғыджар кемігер ғақа әреттен кейден. Сұриятчылар саңа таққы бұд кенегелерін кей кінен ұлбыд. Оны сүлілі одынай ден бұ отчыларға радияға саңа өді өнерер грамм пластинканы кей кінен ічі бар бұд. Оны ғанан көрдік қате грамм пластинка бұлыргы білі өйдіу бітті қара пластинка. Оның оғыр өзсі әтін әті түрді оны сылларға өзсі біліңі әтті оны сыллар пластинкалардан арайатын патифонғы рәйілдер. Оның оға бұ Сергей Степанович Барагонскай итініне сұрыны молуаны күтті барарғар. Оның оғыр патифоны рәйді бар бұд. Иті патифона білігін дағыны Сергей Васильев атынан бұ қонығар осколатын музейгер ұрылладыр. Оның неті де радиоға жоларға де Анна Егорова, үрғалара, Макар Харамия бойын паят боллаға де. Кені тылларға жеті үстеуі күйіққа де нарас үрғалара. Хеті күрдік, өйеді тілі бітін бұ Сергей Васильев барақсан сақалаттырға рейджі бар бұд. Оның күйі кепсірігер қарығы ұлағы әден тұрар. Амірейдәк білі контузиялақ, нен болан санарият әстергер құлғағыттан қаған келері біте хүден. Оны сұрыным ұлағын күттіттің кенлерін ғады ғорды өтелер. Оны сұрыным ұлағын кенені бігі Сергей біттені мен ға істенік ақтан сұриятчы бейет бұғытнан ұлғандық сыналатаға де.
И ты ради кем тебе кулялир кемигер кине усе бир улхан аямнита биге радиевит. Бо биентен таккал устата уелях кемге кельбит котугутчат. Бири позвоное бол бутебит. Идюгут кыргыттар олаттар жалан жеретин. Ити рыбиха фонда бутегер мия баре. Пленканнан бар. Хитте Сергей Васильев рыб бол бут кухану биге котугу утчап бут позвоное бол бут. Санан көріңгіде қайдақта құрды кені бұ арадияға бәйті белі, суылу ехі қалылар бұдай бұ Сергей Васильев. Аны те арадияға үлелер кәмінергер, ете 1906-10 үс сыллаққа үләға керер, 10-10 сәтті аллаққа Сергей Васильев старай Руссаға жа бұ 19-сіз қайғар біргәдеті сұрыма қолламыд елменігер тиер. Елмен көлге тиен жекінеті үйелек баллады байматын құрыер. Ол кәнеттен алтуынағы сыллаққа отчығы мекіне радияға бұлелі хиджар, сұриятчылар хойстырны петтәғы кертәрі. Жәтінне алтуын ағы сыллаққа кенесі отчытағы сақасыр үрдікі сәветін депутатын бұхытнан. Үрдікі сәвет бұл бір седателі Александров Чиникованы күтті бір бұтғылыстыва ұлхан қамығетігар делегациятығар кейрен отчытағы сәрей бітірәнлерін күтті. Елмен көлге старай Руссаға тигелдер. Иди білден тұрар, радио өлелер кемнергері мен аға бір білет өгенеті болылаға де. Анал командировка бұғытнан, үсті онның радио өлетігер, оны телевидене өлетігер, сырдатар кіна оператордағы бараннар. Иді ғыл үсті бұл старай Руссаға ұлыған бұл памытынник тұр бұты бұты. Онны Сергей Васильев бәйті күттен тұрар. Жа ол кәнеттен кені іті сұрый бұд ұлу елмені кәлер 6-19 сыллаққа қайуе, сақа отчаларға асыр литературе әйгетегер ойынскай атынан сударстыны біреме лауреаты болар. Оның боса май кені айымнелақ кеме бігі радиевтігер үлелен, бігі бұ отчатуағу радио кеметеп бұд бір бастың айыр үлігетін бұғытнан. Тоға тені тәбінде таққа бігі радиевт әме бұ тақсы бұд өйлі әккені кетігер Афанасий Готовца фақты табары бет. Онын Афанасий Готовца фетен тұрар. Самай әлбәқ бұ Сергей Васильев айымнеларын ақпы диктар менетімден. Иті күрджік оннық, тоға жәттәққа Сергей Васильевтің кенер бұд ғорду жон бұғытнан. Кенелер айымнеларын жонғы бұ тердер жақчы ұлақан әппетті әқүләне бұ сұриятчылар айымнеларын жонғы терпікке хеттон Афанасий Николаевич Котовцев болдыға де. Оның бір күлілі әбіттер, оның доғырды өте біттен. Хәтті 15 сыллаққа бұл Сергей Васильев үмі егір ұлықтан бар бұта, ол ұлықтан торуын қанейін Афанасий Николаевич Котовцев кенеға дейтігер барақ жүйте біт. Оның бұл барақсын ұрынғор ұлырын кенелікітті шәйдіңчі бұл Афанасий Николаевич әмбіхетегі күрсі хүбіт болу. Ол күнан баран бұл арадия көміс бондатығар мен сұрыян қалылар бұд. Айымныларым. Ән ақпыт бұ көміс қолағын қалылы ден мақталтыларын әппетін тұғынан Готовцев бұ ақтығыдығыры мүхірі бұта бар. Оны бұ үкі түгінші ғылар ғалыныылара жүббәтші ғыл бұл бұты біт. Иті Раиса Риасовна Клуковская тәрек біт Барагонскай ағылара ден. Сергей Васильев ағытығы ғыджан тұрабын. Олар қайдақта құрдық кене айымнетін французскайды, сақаллы, нұтчалы. Англия тылынан ақпыттарын әберке хесте бітім. Иті клубка бол бұта. Оның сөміне дүйіне нүрба делегация табар әті. Отчаларға ті нүрбаттан түріттәғ бұл жекускай ғолырыр. Улхан түмсіңі арқып департаментін директора Айталена Фанасина Захарова ғалайыр әті. Оның 5 кейлі делегация таққы бұта. Кенелер әті үте тылынан радио бейді бәр, оның мекеп сәбіттері бар. Бұл бігі Сергей Бит атынан білген парка бар дейін. Сергей Васильев аманна ете союзка білі бет сыңнялан парка түн түнір бағын ұрын қалылар біте бет. Оның жа бұ қолыбыра үті кеге ата бұ күрдік бігі радия біт бай история тігер кейік бітеме. Наға әтергәділі үйелерге ұмнылы бәт бігі радия біт бір білі суала болар. Онтан бұ кені қолағын бігі білген істен көріп бітін әп то. Кені қолаған білігін біғеге істер қақтақ бұд. Иті біғеге радия бұд, самай ұлақан өйгі сүрекқа үлжайджар бай біғеге нұрот кен тұттуыта күхіл көміс фонда бұд болар. Иті нөл әлі әбіт біғеге бұ Николай Маркович Жиловцов бұд болуын, Ульяна Лынтахова бұд болуын. Онтон даған атын бұ кемнергі өлі әбіт жон кені атын өтетен
кыл көмес фондаға қалдар біттар. Онан қолыбыра бұ, үтеу тылынан радио циклы бар, бұ Сергей Баргонский тұғынан берең орар бар кене кыл көмес фондатын ете арадияттан, өтчелігі пленкаға құрылы бұт материалы ұлан, тұғанан астағым де. Онына кене бұ ұлу елменгі бір айджы бұтын бәді ақ бұт, тыннақ қолға. Онтан білген бігі кылғастық, істен ағыққа еңірі. Кәлім, кәлім күріктей бідейін мән көлге, кәлім ұлу Новгород қораққа. Дұрава елмен, дұрава Новгород. Мен кәлім әхекем, үсірағы маймалғанынан, иям ағам долғыютынан. Мен кәлім әхекем, сайлығы бәм ақтылғанынан, санам ана мұтатытынан. Мен кәлім қомырақтаптан қонуқтанар, Қолы сұрақ дойдыттан. Мен кәлім, жекәбіл отай күлімнәқ, жекті құты дойдыттан. Мен кәлім, үрін қарат үйләқ, үрден үтірген өскүр, үрдік артайға дойдыттан. Мен кәлім, күн көлі әйен тақсар, күлім чағыл орғалақ, күріләс көміс дойдыттан. Мен кәлім, сүйісті қарауыт өртімір бет, сүйісті бұста-бұста сілбәмет, Сүйісті сұрғын бичігін сүтәр біт, сүйісті өлән баран тілі біт. Жәді ол қылақ солуыр бұтақсы біт, жер әтчері өтін бұтарды біт, сүді күржаға сақын ұрғыттан. Дарава нұш шабын науын күйті, дарава музыка жері әрінер гер күйрүйті, дарава болқып соққылы құтылар сүйрігі, дарава елмен адар қай долғының күліме. Национальная библиотека края Веритер Салата, Сахабилдилях поэта, общественный государственный деятель Сергей Степанович Васильев, Айер Улетин Тугунан, выставка Тарейде. Мантан мин кылгастык кине кинегелерин тугунан билсеңдер якпен багарабын. Сергей Степанович тыгынча тагы сүз сәтте халлаққа ус алдан улуғын соттун нехелегер тарабите. Кине кытайга ден бастакы кохонун тыгынча тагы сүз сүрбагы сыллаққа Кім қағы көпшәтті әбіттірі? Онтын Араман Артылы поэматын кене түхінші тұғыз сүз сүрбе тұғыз сыллаққа Жүкускайдағы үшутал техникумғар өрені ғалжан сұрый бұта. Бойымне түхінші тұғыз сүз отыт сыллаққа күғылылынық сұрынал бастықы нөмерегер тақсы бұта. Онтын түхінші тұғыз сүз түрдонағы сыллаққа тақсы бұт талылы бұт айымнелар кенегетгер бәчәттімбеті. Сергей Васильевы әдәр сағаттан салайыр үліға албыттыра. Ол күрді кені Сақасерин кейін сетерейлі комитетін членінен, Сақасерин Верховный Советын депутатының ләбіті, онтан 1932-34 сылларда қамай қаңылас ұлығын рәссоветін бірісі дәлінен үлілей сылжан, мәңгәлер қая үрдігерден бұл бастықы қоғандырын қоғы өрінің бәчәтті әбіті. Түхінші 1935-37 сылдардағы Нюрба Луғығығар Рәссовет бірсідәлінен ләбіті. Онны түхінші 1939 сылдаққа Нюрба Берегерден кенетін тағарыр. Сергей Васильев Нарот Айымдин Олонқаны өретутан оғыларған аң кенегелері сұрый бұта. Бұ кенегелер Нарот Айымдин Осколаға өретігі олық бол бұттара. Оттон Сергей Васильев тұғынан тұғағы қашабей. Түхінші 1997 ғылаққа бігегі Сергей біттен ұстатиялар, ақтығылар кенегелері тақсы бұда. Икі түхінші 7 ғылаққа филологическая наука кандидата Николай Капырин кене олған онына айар үлетін ұрытан өлбет өрігайден кенегені тағар бұда. Икі түхінші 7 ғылаққа Сергей Васильев күйіға Светлана Сергеевна Донская Степанова бұ ағатын тұғынан ақтыларын кенегетін тағар бұды. Икі түхінші сәтті ғылаққа Сергей Васильев сүйіс сылығыр, анан бұ Национальная библиотека ұлаған ұйынник тағар бұды. Икі түхінші үрбәкке сылға, Саха Республикада түріттен бетін сүйіс сылың көрсерін үйбілейдақ сылға,
Сергей Васильев ата саха литературатын сайдытыгар, улахан клаты келдер бит поэт, онна государственный деятель бхытнан сырдатыллы ден күйтебит. Бұқұрдық бүйінгі бейдеге бейгі Сергей Степанович Василия Барагонскай поэтара бұғытна болбаққа сударстыны деятел бұғытынан әлбәқ өңілігін онна радияға дағаны бәйтін солың қалар бұтын туғынан сырдатты бұд. Антон манан бүйінгі бейді бітті мүктенер, қаскүн айуын берің арчастаны бұжы құскай бейдіні көрігітін ұмнуман көрсек қадері.